Ipinipresentar kang Radyo DCGB. Dapat may manginutan para sa karahayan kang kagabsan. Tingog kan banwaan. Tingog kan banwaan. Ini ang magiging boses mo pasiring sa pagkakaburunyog. Problema mo, iboses mo. Ikokonektar sa mga nanunugban na dapat magtrabaho. Boses ko, boses mo, boses taga-boss. Tingog kan banwaan. Tingog kan banwaan. Digdi sa DCGB. Diyos marhay na aldaw sa tuya agaboz. Martes ngunyan petsa 20 kan bulan, tama ba? 20 ngunyan kan bulan ni Mayo taon 2025. Sa paghampang niya to kaining kaaldawon asin anuman na kasiributan, dapat ang mahal na Diyos perming ipigpaeno ta sa gaboz. Happy birthday sa nagsiselebrar ngunyan, siyempre kan sa indang kompleanyo. May pinagbabaro-baro na lamang kamudyan na pangudtuhan. Pareho kan pangudtuhan ni El Haciendero Jason Gomez Puyo, native na tinolang manok o kaya tinutungan na manok gayo dito native na tinutungan na manok. Iyon pangudtuhan mo niya na pinagsisibot-sibutan ni Jason Gomez Puyo II. Kamutabi dyan sa barangay Marquez. Tula-tula, ano lamang ang kasiributan dyan sa kusina. Sa gabos na taga Washington Drive na paraan tabay niya to. O dyan sa Teachers Village 1 and 2. Good morning. Sa Samuyang Kapitan del Barangay sa 16. Kapitan Atan Rodenas maray na agatabi kap. Kumusta yan sa bilog na familia? Siyempre sa Konseho kan Barangay 16. Diyan sa Rinilisan, Sentro kan Ligaspe, ano ang pinagsisibot-sibutan? Ay manayole ke, baka nakantabay ka po diyan sa Pawa. Manayole, dispensa tabi, di ako nakapasyar dyan kan kafiestahan. Ano, igwa kitang sibot ka itong nakaaging Webes. Maghapon. Patabako kita, paligaw sa mga sugo. May pigsasagbat sa pier sa tabako. Kaya manay yoli kay tabi, dispensa miha pa umanhin. Dahil lamang kung nakapasyarkan ka fiestahan, baka lamang nakaantabay ka manay yoli kay. Kumusta man sa familia. Diyan sa Bunot sa Gugon, si Jeriel Aranya, kumusta na tabi, sir? Long time no text, ha? Kamu mga parantabay man tabi dyan sa Karamuran, kay Kising, maray na aga tabi, Kising. Adobong pusit, yan ang sinasabi ko. Masiramon yan. Adobong pusit. Tio Henry Guerrero and Chatit Guerrero, kumusta ka mo dyan? Tio Henry, Tio Henry, good morning. Buda kay Chatit. Dyan sa compound kan Macapa Corporation sa magiging Congressional District Office kan Distrito 2 ni Congressman-elect Kaloy Andes Loria. Madam Merly Caceres, kumusta ka dyan sa bita no? 10 peso para antabay niya to sa daraga yun. Si Mrs. Folay, sa familia Folay,
Bagong Bayan Candaraga, maray na aga tabi isa sa Indo. Sa gabos niya tong mga barkada, drivers. Sir Edwin Ala, kumusta tabi? Long time no text Sir Edwin, dyan sa Bicol International Airport. Kumusta ka mo dyan? Yung tropa sa taxi, sa PhilCab, sa Van Express, sa Grab. Si Sir Dan, ano na sa apelyido ni Dan Nalingawang ko? Nasa puro kandila ko. Paano ining dila tapano yun dahil napapractice nin marayha. Si Sir Dan Belanghel. Yan, good morning. Tingog kan banwaan nag-imbitar na sabayan lamang nindo kami. Good morning dyan sa mga taga-Catanduanes, Camarines Ormas, Bate Sorsogon. Sagkod man kitang 10:30. Dadagunggod nga to ang pagpresentar kan programa sa paagi po kan reports hali dyan sa Mega Force Patrol kasabay ang samuyang chief reporter si kumpareng Jimmy. Yaon man dyan Pading Alarmario and Pading Jomar Bien sa Premier Distrito nakadestino si Pading Jomar. Good morning dyan sa Indo. Yung nag-arantabay sa programa sa paagi kan 106.9 WGBFM kan Tabaco. DCGB po ang sa Indong naantabayanan. Good morning dyan kay Sir Dexter Velez sa Men and Women kan 106.9 WGBFM. Tatabes na precisely. Kumusta ka dyan, Tatabes? Me gusta mi así, me gusta mi así, me gusta mi. Karen Nicole Ala, Angel Mustasa, and Joshua Bino. Kasabay si Henry M. Henry Mata sa mobil. Ang samuyang mata sa kalsada. June Napolis in the house. Porque es la Master Control. no tiene pegas porque es genial así. Newsroom yaon dyan ang nangingenot siyempre. Nangingenot, nagsusupervisar. News Director Mardela. With Jen Matthew Baliran and Madam Sha Leron. Sí, Kasabay si Nicole Ann Gloriani. extano. Siyempre, Jimos Barrios. Sí. Tarabang-tabang sina dyan, gabos-gabos. Social media news portal, ang DCGB News Online. Ang numero ko tabi sa Globe 096607301115 096607301115 and sa Smart 0942-670-1195 0942-670-1195. Yan. Pwede man sa messenger account ko DCGB News Online tabi. Pwede man palang duman sa samuyang social media platform yung DCGB News Online Live ang nag-e-erekaan sa ITC Jerome Nico Martinez worldwide. Pwede dyan sa comment section po, comment thread kan DCGB News Online and sa YouTube igwaman kita dyan. Sa messenger account ko, hanapon lang nindo Pio Fernandez. Ako po, ang sa indong kairibanan. Check, check, 1, 2, 1, 2. Si Papa P sa DCGB. Pio Fernandez, Tingog Kanbanwaan. Tingog Kanbanwaan po, si Pio Fernandez. Good morning sa Satuya Gabos, diyan sa Victory Village, Manay Selmang Bahoy. Kumusta tabi diyan sa imo? Victory Village. Uy, si Kuan. Si si Sir Edwin Ala. Good morning, Sir Edwin Ala. Nagbiyahe da sa luwas kan Bicol. Ngunyan anion giraray nagdadangog ang tropa. Mabuhay Papa Ping. Mabuhay ka man tabi and ang tropa diyan Bad mag-abot sa rin daw sa abot na hermana. So, tugang kung nasa LTO region 5, nakadestino dyan sa Ligaw. Bad mag-abot kung anong kunyan. Itimbre ko sa imo, Sir Edwin, tadain na da siya mapasabat, kasabay sa mga pinsan kun yun.
haling Bora nagbakasyon sa Hermana. Tugang kong sa LTO Region 5 tabi Sir Edwin. Aday na sa mapasabat pagtahinatod ko diyan kan saro na maagahon. Nya kunuray ko mabilta na masawaday man na unang bitan sa oras. Bunapetsan. Dai bale. Di duro-diretso na kita kan programa maray na agad yan kay Chu Henry Budakay Chatit na Guerrero sa Macapa Corporation Compound. Nagpreparar na po tabi. In fact bakong preparar ongoing na June ang grupo man ni Congressman-elect Kaloy Andes Loria sa pag-transition tabi kan gabos-gabos and kasusarong aldaw sumpa na siya bilang congressman sa sarong duly constituted authority kay executive judge sa Lanuzo kung tamaan sa kuyang pag-designar ng posisyon mea culpa kung sala pero ang aram ko parang ang regional executive judge si Honorable Marlo Lanuzo. Yan, tabi pardon kung sala so sa kuyang pakaromdom. Dumanag sumpa bilang congressman kan segundo distrito kay puhanan po yan. Iyon ang prosedimento na nakapalaman sa ley sa paglaog kan mga ilihidong opisyales niya to. So, preparar na itong dokumentos, administrative papers, yaon na tabi. And they are now in the process of itong pag-set up kan sa indang opisina digdi po sa segundo distrito and siyempre duman sa lower house sa Manila. Iguana, yan dati. So digdi po sa second district, ang sabi ni Congressman-elect Kaloy Andes Loria, digdi na sa nangayapiyo sa compound, sa harani sa harong. Tangani ngayang ang mga tao, mamati na harani sa pagkalinga mismo kan sa muyang familia ta. Yan baga nagpuon, kalinga ni Loria. Mas marami itong harani sa harong yaon dyan ang kumbaga yaon yung close family ties. Saro ngaya kita digdi sa segundo distrito. Yan. And ang sabi nga ni Kaloy na Loria, and sa man na pagpreparar tabi mga tugang medyo medyo mababawas-bawasan so presensya sa baba sa barangay minahagad mo na ning dispensa ta siyempre asikasuhon kung unangaya piyo so gabos man na mga dapat niya tong asikasuhon administratively so pag set up kan opisina pag sumitir kan dokumentos gabos na kaipuhanan and so pag-agi sa proseso for me ngaya to represent the second district of Albay, yung distrito 2 duman sa upper house, lower house, kasabay na dyan siyempre so pag-comply kan kabus na required the documents na isusumitir pag-aparisir sa uni, pag-aparisir sa auto pero di ngaya madisuspirar ang barangay ngaya yaon dyan mga noarin pag naka-estabilisar na yaon giraray ngaya ang presensya ko. Anday ngaya pwedeng pabayaan iyan ta diyan ngaya piyo sa mga barangay puon kan kabus na wisdom kan mga leyes na dapat na aktibaran nyamo na mga lawmakers tanganing so problemang pinaghampang ma-identify asin ma-resolveran sa paagikan mga leyes na ipapasar sa Kongreso. Bako itong ngaya palliative solution kundi pangmatagalan na solusyon. Ano ang problema kan sektor na ini? O di gibuhan taning lay tanganing maresolveran ang problema kan. Bako sa nang parameters na solusyon but yun na yan institutionalized solution sa paagi po kan pagbugtak nin mga layes na iyon trabaho mi ngaya bilang mga deputados na maresolver kan mga problema kan cross-section of society. Yan, tabi. And digdi ngaya siguro, and in fact, duman dyan sa opisina niya, dyan sa compound niya, igwa dyan yung mga edificios na ready,
opisina ng existido digdit ngayaan na opisina Congressional District Office harani sa samuyang harong mismo ngaya kataning sana tanganing ma-feel ngaya taan sabi ko baga ngaya marina inklusibo sabay-sabay bako ngaya akong leader sana kundi kasabay nindo ako daing distinction kita gabos sa rabay sa pagkaigwan ni panibagong kumbaga fresh start punan pa diit-diit ang panibagong sistema manin pagrepresentar asin pagserbi po sa komunidad. Ayon. So minahagad mo na dispensa dai pa siyempre nasa proseso yan kan transition and pag-asumir. And pag da-establish na po, yaon giraray ang mga pagbisitas sa barangay, pangumusta, pagpapasalamat, and dagos na pagdangog po asin pag-absorb kan mga dapat narumdumon bilang kongresistas na dapat aktibiran duman sa segundo distrito kan Albay sa kongreso. And igwa na kitang nadadangog na Regodon dyan yun sa 2nd District Engineering Office. May naglalataw ng pagaran na malaog dyan sa 2nd District Engineering Office na kapable man tabi as capable as iningki engineer DE engineer District Engineer Warren Bong Azotea. Yan igwa na andang ta na sa process naman kan pag sumitir ning dokumentos gabos-gabos ining si DE Bong Azotea kay Kong Kaloy Loria in preparation man duman sa possible ba na salida posisyon salida administrasyon man kan 2nd District Engineering Office. Gabos po yan sa bilog na Pilipinas aro kay ng kalakaran tabi. Pigataon ning pribilehiyo whomsoever is in power na magbugtak man kan sa iyang nakukursundahan man na makakasabay sa pagdalagad man pag-administrar kan kanya-kanyang distrito. So, for cortesia, yun na po yan. Na nakaabot sa itong informasyon tabi, nagpreparar naman si D.E. Bong Azotea. Uni po, ang mga dokumentos in kaso, ang desisyon kan Congressman-elect na si Kaloy Andes Loria dyan po sa 2nd District Engineering Office. Ayan po tabi ha. Duman sa 3rd District June, dyan sa Congressional Office sa 3rd District, ang magiging Chief of Staff dyan, Dr. Cedric Daep. Yan, yun? Yun ang Chief of Staff dyan sa kunyan, sa 3rd District Engineering Office. Duman sa Manila, si Christian D. So, Congressman Adrian Salceda Bagatabe. Yan. Digdi sa 3rd District, yung Congressional Office dyan, ang magiging Chief of Staff dyan, Dr. Cedric Daep. Kinuha yan mismo ni Congressman Joey tanganing matabangan si Congressman-elect Adrian Salceda. Ano po? Ayan po ang mga setup ngunyan tabi sa 1st District dahil pagkatiningga yung informasyon na nakukuha digdiman kay Congressman-elect Crisel Lagman. Basta sa 2nd District, yun na po yan, process na. In fact, mapamanila ngunyan si Congressman-elect Kaloy Andes Loria and makortesiya man duman sa mga departamentos, agrikultura, sa infrastructure, sa DPWH baga tabi, sa gabos-gabos na mga aabuton initialmente na pagkortesiya man. Na ipasabot man man po kami, paisipan po na kami ang representasyon man kan segundo distrito kan Albay. Duman sa mga manlaylay na henses di gobyerno na magiging kapartner po kang 2nd District Congressional Office kang Distrito 2 kan Albay. Malarga ngunyan si Kaloy, Congressman-elect Kaloy, pasiring po sa Metro Manila. Bit-bit na itong mga dokumentos sabi ni Kong Kaloy ngayon inapudan ako papapiyo kan Secretary General kan House si Reginald Velasco. I-preparar mo ngayon yung mga dokumentos gabos-gabos and yung pag-set up ngayon kan opisina digdi sa lower house. So, gabos na dokumentos pipa asikaso pipa sumitir kaya sabi ni Kaloy pakipaabot niya sa mga barangay daw madisusperar ta pinag-asikaso tango na ngaya ining transition na pagpreparar kan gabos dokumentos administrative works gabos
pa sa pag-asumir man kan pag-representar man kan sa tuyang mga taga-barangay kan Distrito 2 duman sa lower house. Ano? I-turn over ko na sa imo Jun ha. May mga hanap buhay ba tayo? May standby ba? Kung may interview, pasabuton mo lang ako, tayo pasok natin. Kung may standby, pasok natin agad. May mga hanap buhay mo na kita. So yan ang very latest po diyan sa 2nd Congressional District Office. Tapagi man po ni Congressman-elect Caloy Andes Loria. Oras, Pilipinas, alas 9:29. Tud sa Indokal, Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys. Plemex for kids. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi. Plemex! Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. Ginebra San Miguel. Gin is in. Gin to win. Gin's Tanalo sa One Ginebra Nation. Promo runs from March 15 to July 31, 2025. For DOH FDA CFRR permit number 0017 series of 2025. Drink responsibly. Panalo promo na! Tignan sa ilalim ng cap o selyo ng Ginebra products at i-claim ang price sa partner outlets. Panalo promo na! Runs from March 15 to July 31 per DOH FDA CFRR permit number 0017 series of 2025. Drink responsibly. Gin is in. Gin to win. Gin's Tanalo sa One Ginebra Nation. Promo runs from March 15 to July 31, 2025. For DOH FDA CFRR permit number 0017 series of 2025. Drink responsibly. Tuhod, siko, baywa, aray! Pag laging pasan ang sakit sa kasukasuan, sign na yan ng arthritis o joint deterioration. Karaniwan kapag nagkakaedad na, kailangan ng tibay at ginhawang makakapitan. Kaya ng artrisin yan. May undenatured type 2 collagen at methylsulfonyl methane na maaaring makatulong protektahan ang kalusugan ng kasukasuan. Make the right move. Uminom ng artrisin araw-araw. Mabibili ang artrisin sa mga leading drugstores nationwide. Mahalagang paalala, ang artrisin ay hindi gamot at hindi maaaring gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Huwag baliwalain ang kirot na nararamdaman sa tuhod. Baka hindi lang yan joint pain, kundi sintomas ng arthritis. With proper diet and exercise, uminom ng artrisin. Ang artrisin ay undenatured type 2 collagen at methylsulfonyl methane supplement na maaring makatulong protektahan ang kasukasuan. Ito ay may antioxidant at anti-inflammatory properties na tumutulong labanan ang epekto ng arthritis tulad ng pananakit ng kasukasuan, pagkasira ng buto at limitadong paggalaw. Sa tulong ng artrisin, maaring mas tumibay ang cartilage, ligaments, tendons at synovial fluid na bumubuo sa kasukasuan. Mas flexible gumalaw, kayang-kaya maglakad o mag-jogging. Mabibili ang artrisin sa mga pangunahing butika nationwide. Make the right move. Kung ikaw ay edad 50 pataas katulad ko, may mataas na ang risk ng manlalabo ng paningin. Mas challenging ang pang-araw-araw na gawain tulad ng pagbabasa, pagsusulat, at pagmamaneho. Ang Optin ay may lutein na maaaring makatulong sa kalusugan ng mata, nilalabanan ng epekto ng glaucoma, macular degeneration at katarata. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili ang Optin sa mga pangunahing butika nationwide. Mahalaga ang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Bakunang angat, serbisyong dapat. Sa presyong abot kaya at matapat. Lahat ng yan, nasa Rabvax. Nakagat o nakalmot ka ba? Huwag mag-alala. Rabvax Animal Bite Center ang inyong kaagapay para sa pinagkakatiwalaan, mura, ligtas at siguradong proteksyon laban sa rabies. Bukas po kami 8 a.m. to 5 p.m. mula Lunes hanggang Sabado, 8 a.m. to 12 noon naman every Sunday. And on holiday, pwedeng-pwede pati walk-in. Ang aming mga branches, Rabvax Legazpi, R&R Suite, Sagmin, Legazpo City, near Aleco. Rabvax Ligao, in Barangay Tuburan, Ligao City. Rabvax Tabaco, beside Siga Hospital. Rabvax Iriga, in front of Nusan Iriga. Rabvax Irusin Sorsogon, malapit sa Irusin District Hospital. And now open, Rabvax Masbate, along Municipal Road, Barangay Kalipay, Masbate City. Rabvax Pilar,
Ravax Castilla, Ravax Pioderan, and Ravax Cubao Metro Manila. Like us on Facebook. Maging bakunado at protektado. Piliin ang alagang Ravax. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spas and invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa, Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-777-5734. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Pre, makinig ka muna. Payong kaibigan lang ha. Work hard, play hard. Yan ang motto ko dati. Pero nakakapagod din pala katagalan. Sa gitna ng lahat ng mga puyat, inom at pagkain ng masasarap, kasama na ang oily at fatty foods, kailangan pa ring bantayan ang kalusugan. Tamang kontrol ang kailangan. Katuwang ko, ang Liverade. May silimarin na maaring makatulong protektahan ang atay. Cheers to more good times. Be a liver lover. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamitin paggamot sa anumang uri ng sakit. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liverade para sa kalusugan ng atay. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Ang hanap ng Red Horse Beer, extra strong na tulad mo. Lakas ng tama pero di wasak sa hamon ng bukas. Panatag ang loob na bukas nanamnamin ang tagumpay. Red Horse Extra Strong, the #1 extra strong beer in the world. Drink responsibly. Red Horse Extra Strong, the #1 extra strong beer in the world. Numero 1, tulad mo. Drink responsibly. Getting married this year? Planning for a birthday party? Organizing an event for your company? Bicol Food Delights Catering Services is your one-stop solution for your upcoming events. From venue, coordination, and events host, we got it covered for you. At Bicol Food Delights, we also cater events of all sizes, specializing in wedding, corporate events, and parties. We've got the best menu for your events, like crispy Bicol Express, braised pork ribs in white sauce, cheesy baked lasagna, chili beef tinutungan, BFD fried chicken, and more. We also offer a service contract and tables and chair rentals at affordable prices. Bicol Food Delights Catering Services is located at the second floor of BFD Building, Purok 2, Barriada, Barangay 38, Gugun, Legazpi City, in front of Kalayaan Park. For more inquiries, you can call us at 0919-094-2572 or 0927-353-4407, or you can visit us at our official Facebook page at Bicol Food Delights Catering Services. Bicol Food Delights Catering Services. Great food, delightful service. Pre, makinig ka muna. Payong kaibigan lang ha. Work hard, play hard. Yan ang motto ko dati. Pero nakakapagod din pala katagalan. Sa gitna ng lahat ng mga puyat, inom at pagkain ng masasarap, kasama na ang oily at fatty foods, kailangan pa ring bantayan ang kalusugan. Tamang kontrol ang kailangan. Katuwang ko, ang Liverade. May silimarin na maaring makatulong protektahan ang atay. Cheers to more good times. Be a liver lover. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamitin paggamot sa anumang uri ng sakit. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liverade para sa kalusugan ng atay. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Check, 1, 2, 1, 2. Si Papa P sa DCGB. Pio Fernandez, Tingog Kanbanwaan. Salamat June, belta na kita sa programa. Pinagsusubaybayin ta ini. Sana po dangugun kang Senado ining pangapudan ni Congressman Joey Sarte Salceda kan 2nd District of Albay na bago lamang matapos ining set up ngunyan kan Kongreso, both upper and lower house, maipasar ining dagdag na pensyon para sa mga senior citizens, because Congressman Joey Sarte Salceda truly believes na ining mga senior citizens dapat niya itong tawanin nagkakandigong rekonosimiento for their golden contribution po sa sosyedad. It cannot be denied na ang wisdom po kan mga senior citizens nagamit po in so many ways sa manlain-lain na lugares po kan sa tuyang nasyon. Ang mga senior citizens, tabi. So nanunungod lang, na itong susaya baga ipigbubusol. Igwa pa uning nagkaperang session weeks, nanunungod lang na idiretso ini, sinuratan niya nga ni si Senadora Amy Marcos
re-elected senator, and then sabi man ni Senator Amy, sige nga ya, idiretso ini. Kaya nangangapudan si Kong Joey sa lower house na sana po asikasuhon pa ini. Dagdag itong 500 June na across the board, daing pili. 500 pesos per month, daing pili, man na istatura kan ining pensionado o pensionada sa satuya, either igwaning hanap buhay ang magurang o ang aki o igaw nagsuporta, daing pili 500, tapos igwa pa ning 1,000 na dagdag, depende duman sa edad na abuton, 60 years old yata ito, 500, pag abot mong 70 hanggang 90, dadagdagan pa ning 1,000 ata. Don't get me on the numbers, basta igwaning arog ka na klasifikasyon, basta isusumada niya to, ipiglalaban pa yan ni Congressman Joey up to the last minute kan kongreso nun yan, maihabol lamang saro pa sa mayor na legasiya na ipipabukod ni Congressman Joey kan 2nd District Balbay. Kay puhanan po yan na marhay tanganing at least ini mga senior citizens dahil man mapabayaan ni Congressman Joey as the Congress will assume naman sa panibago pong set of congressman, at least iyan talagang ipigpuporsigir pangunya ni Congressman Joey dagdag na yan na pension para po sa mga senior citizens. Daining problema sa pagkukuhaan ng pondo, ma-i-institutionalize iyan because si Congressman Joey Baga, siya ang chairman kan House Ways and Means Committee, iyon ang tagahanap ng pondo kan bilog na gobyerno kan Republika kan Pilipinas, kung daig kaning intellectual prowess, kung daig kaning hararong na pagkasabot sa ekonomiya, budgeting, international trade relation, international sourcing ng fundo, daig ka man pwedeng magkapot ng Ways and Means Committee. Kung daig kaning hararong na pag-adal sa ekonomiya, why? Ang pig-aadalan dyan sa Ways and Means, ang pag-generate ng pondo na gagamiton kan sa tuyang gobyerno, tanganing mag-operar iyan. Mag-operate basic social services, manlain-lain na ahensya de gobyerno, sa gabinete, o kung dahi katatao mag-sourcing ng budgeting, mag-generate ng fundo, mga marangkal pa ang gobyerno. And kung dahi katatao mag-generate ng fundo, kung dahi ng intellectual economic prowess ang nagakapot kan House Ways and Means, pati sa international standing niya to sa mga lending institution, would-be investors, dahil na magkakaigo ng interest, dahil nga ni kita ng fiscal stability, dahil nga ni kita nagkakakunya ng sa dering pundo. Now, with Kong Joey, sa alawig na panahon, nayaon dyan sa House Ways and Means Committee, na-stabilize po yung permi. Ang sa tuyang dalagan kan ekonomiya, yung budgeting, yung gross domestic product, tabi, gabos-gabos yan, intertwined iyan. Ang budgeting sa lokal na nasyon, pati na ang sa tuyang image internationally sa trade and economic community. So, daing problema yan. Anong relasyon ka sa pagkakonnector niya to? Daing problema kung iyan aprobaran, taigwanin mapagkukuhaan ng pundong yaon dyan, ready, available. Once na maging lay po yan, at least bago matapos ang turno di opisina ni Congressman Joey, maiwawalat yan for so long a time. Intergenerational tabi. Magiging institutionalized nga niyan, lay na iyan tabi, sag kunaday haliw ng lay yan, yaon po iyan dyan tabi, papakinabangan kan sa tuyang mga senior citizens. Igwanin mapagkukuha na pundo, pinag-adala niya ni Congressman Joey tabi, kaya nanunungod lang na sana ngunyan na last quarter kumbaga sa PBA, sa basketball, ultimong kaptang, maipakunyang pa iyan, maipadagos pa iyan, maaktibaran lamang. Grabe ang apelasyon ni Congressman Joey. He's using all his influence and so gabos-gabos na koneksyones. Sinuratan nga ni si Senador Amy Marcos, tayo man ang counterpart niya duman sa bill na niya, sa pagbusol na inigay duman sa upper house, tanganing maasikaso lamang. And the good congressman of 2nd District of Albay got an assurance from Senator Amy Marcos na aasikaso niyan duman sa Kongreso. Parang bitter butter, buzzer bitter, yan. Maray na aga sa tuyang amiga si Honorable City Councilor Mama Mila Bal. Mama Mila, maray na aga tabi sa imo, City Councilor Mama Mila Bal. Long time no see.
Diretso kita kan mga istorya dyan sa luwas. May inisyal ng bulos kan informasyones dara ni kumpadring Al Armario. DZGB On the Spot Report. Aramon ta daw kung anong detalyes. Kumpadring Al, maray na aga. Please go ahead dang. Salamat Paday Maray na aga. Malawos Kidae na barangay eleksyon sa Disyembre. Iyon na naman ini ang iristoryahan kung si Rizay ang mga potensyal na makarandidato sa kada barangay. Sa latest na informasyon, nagpalabas ba ni pahayag ang Senate President na si Senador Chis Escudero na posibleng di naman malawos ang barangay eleksyon sa Disyembre dahil nagastosan ni Maray ang gobyerno sa midterm election. Alagad depende naman sa magiging desisyon kan bagong set kang kongreso sa pagtukaw ninda magpoon sa Hulyo sa masangling bulan o sa pagkatapos kan Hunyo. Pero kasuhapon baga padingal nakahuron ta si incoming congressman now Mayor Attorney Pido Garbin Jr. na soliderato kan House gusto direksyon eleksyon. Correct. Yeah, Kaya medyo komplikado ang mga pahayag naman sa national government. Kaya sa lokal, siyempre nasa entonces man ang iristoryahan, lalong-lalo na sa mga barangay. Kaya dahil pa hagsagod na dahil pa nasisettle ang informasyon na yan kung ano talaga, laos kidae. Pero talagang dahil naiwasan na iyon na naman ini ang iristoryahan sa mga barangay. Yun na naman. Kung si Isay ang mga potensyal na mga karandidato. Nagpupuna naman uning sa ibong ngayon, uning sa ibong ini. Yeah. Iyon na naman po naman Iyon na lang tuturuan. Oo, dahil maiwasan na yan tabi pa na ngunyan pa na may mga espekulasyon na. Yan. Kung si Isay ngayang dakulang politiko at posibleng maging sponsor, kaya sarong potensyal na maging barangay kapitan Namo problema o mo man barangay sa iba. kagawad, pati SK. Kaya ngunyan pa sinatabi pa sa mga tipon-tipon dahil naiwasan na kasabay pirmi ini sa pulutan. Ang istoryahan manungod sa politika. Sa barangay level naman, dahil talagang yun ang aniyan, bareta naman sa national level, nasa entonces kung malalawos kidae sa Disyembre, ang importante na kapag prepara naman ang iba, lalong-lalo na sa mga interesado, asin mga incumbent na barangay official sa kunya. Ang dago ko kumpadre, namo problema na sa iba, paano ngaya kayo ta susatuya ngayang uto? Dahil nanggana, paano daw ngayang pagkonektar man dumana sa nanggana? Sa naman ang grupo, ayos kaya. Nanggana sa tuyang manok. Kaya expected na yan na matabang man sa barangay level. Alam mo, ining barangay election, kung malawas tabi pa importante ho na maray ini, tayo ini ang magiging pundasyon, mas base, kan mga magiging potential man na kandidato, sa lokal naman sa 2028, apiraman ng 3 years lang, and duman sa national government, including ang presidente, asin ang vice-presidente, 2028, kaya po ang talaga nindang may pundasyon, may mass base. Kaya iyon naman ini ang pagiging sukulan pag-abot kan barangay eleksyon kung malawos. Roger to that. Yan pa din ang informasyon, digdig raray sa nawas, Alar Mario, DCGB. Salamat kumpadring Al sa report hali dyan sa luwas. Okay, yung linya ni kumpadring Jimmy, ni Chief Jimmy, di ba naputol? Sige, prepare ta. DZGB On the Spot Report. Sunod-sunod ang istorya, Chief Jimmy Pade, good morning! Yes, salamat Tito B.
Yes, maray na agad tabi, Sir Attorney Mac Primero. It's never too late na makapagpaabot man ako nin congratulatory message tabi sa imo, Mayor. Opo, salamat po. Na-receive ko po sa inyong text message. Hindi ko lang harap po nakareply po ako. Pero salamat po. Opo. Okay, so sa ngunyang tabi primero taon ta pagkakataon na makapagpasalamat man sa grupo nindo diyan sa Sangguniang Bayan tabi ta siyempre ikabaga masakat na bilang alkalde, and ikadua pasalamat mo man sa mga taga Libon sa tiwala tabi. Go ahead po. Ako po nagkapasalamat po ako sa tuya pong Banwaan kan Libon na tinaan ako na magmanihar kan sa tuya pong Sangguniang Bayan. Una, Lunay Sangguniang Bayan. Ako po sunaging presiding officer and vice mayor. 10th Sangguniang Bayan. And yun po, sa last term po, kami po ang 11th Sangguniang Bayan. Sa tuya man pong pagmanihar, dahil man po kitang na naipasa ng mga ordinansa na nakakatapang sa tuya pong Banwaan, katabang ang sa tuya pong mga matitibay na mga konsehales ang 9th, 10th, and 11th Sangguniang Bayan ng Libon. As in, gusto ko man po na magpasalamat sa Banwaan ng Libon sa tinaupo nindang suporta, mandato, as in tiwala sa tuya. Kaibanan ang sa tuya pong pamilya, matula, salamat. Ang sa inyo pong tinaupo makakaasa po kami na ipunta tapos na medyo sabi mapreserva pa kasi mahon po kita ngunyan na ang nakaaging pirilian na naging matuninong ang sa tuya pong Banwaan. As in, magtarabangan po kita sa para sa tuya pong Banwaan. Diyos mabalos po sa mga taga-Libon at sa taga-bos po na nagtatangog bigli po sa inyo pong programa. Oho. Attorney Mac, Mayor Tabiano, dakul kanin planos na ipinaglatag sa mga taga-Libon. Ngunya na madali ka nang mag-asumir, arin duman ang sa imo talagang iinuton mo na tabi na priority. Go ahead po. Pinaka-priority ko po na iman yung pinag-presentar ko po talaga ang peace and order. Kaya sigurado po ako na ang sa tuyo pong first week, ikukontinta po ang Peace and Order Council sa tuyo pong Banwaan. Paano talaga mapadagos pa na? Ang sigurado pa ang padagos na katuminongan sa tuyo pong Banwaan. Paramdaman po baga na pag may issue sa peace and order talagang nakakaulang sa pagprogreso kan sa tuyo pong Banwaan. Hindi po talaga ang pinaka-priority ko sa peace and order. Now, Mayor Attorney Mactabe, would you confirm na itong ipinundar dyan ni Congressman Didi na talagang makwa na ito, mapulinas na yung pinagkatatakutan na conception na group tabi dyan? Was it of immense help sa pagkakaigwa na at least nin pagpuon giraray, fresh start ka na Libon sa pag-asumir mo tabi? Opo, grabe po ang kapasalamatan ni sa suya pong congressman na si Congressman Fernando P. Cabredo. Kaibahan niya po ako kay ito nung nagkondusyo dito sa Banwaan ng Libon. Nung hindi inimbitahan niya tapos ng mga department, regional offices, PNP, Marines, Navy, tapos nagkaigwa ng pag-ururon as in pagtiripon sa big size barangays. As in magpuon po ka ito no sa katuninongan dito sa tuyo pong Banwaan. Naresolba rin na yung mga problema dito sa peace and order issue dito sa Banwaan. At least mapuon katabi Mayor Attorney Mac igwana nin arog ka na pundasyon tabi nin katuninungan. Iyo po ini sa tuyo po mga salikman grasya po ini sa tuyo po na ako ma-asumir bilang alkalde kan sa tuyo pong Banwaan dito sa Banwaan ng Libon na sa mga problema sa peace and order, sa mga kinakatakutan kan sa tuyo pong mga constitution
We're back on air, June Tabi, we're back on air. Kumusta yung linya ni Chief Jimmy? Paki-reestablish, naputol. Mahagad kitang dispensa kay Vice Mayor, now Mayor-elect Attorney Mac Saison Canlibon because of these power interruptions na nangyari po digdi sa tuya sa palibot. Yan, paki Chief Jimmy, kumpadre, baka nakaantabay ka, makihagad na lang ning dispensa if ever daay na nin kung naputol na and iguan na ning ibang dudumanon pa si Mayor-elect Attorney Mac Saison. And kung okay pa, maibalik ta yung connection sa iya, tabi Chief Jimmy, tawan ta nagkapirang minuto, nag-brownout sa katahawan, minapuon pa lang tabian sa tuyang interbista kay Mayor-elect Attorney Mac Saison kan Libon, tabi Chief Jimmy, baka nakaantabay ka, tawan taning dit na minutos na priority mag-reconnect an sa tuyang chief reporter si Pading Jim Hali dyan sa Libon, tabi. But Martes ko niyan, session day yata, baka kung ma-session mo niyan, ang sanggunian bayan kan Libon. Siya pang presiding officer ko niyan. And he will be the chief executive soon. Halos sarong bulan, maasumir na ining si Mayor-elect Attorney Mac Saison. Anong advice, Jun? Dahil pa si Chief Jimmy, o baka naputol. Pakikuan na lang kung dahil na ning time, si Mayor-elect Attorney Mac Saison, paki-explain na lang, naputol kaya ang linya ta, iyon ang ganian. Nag-brown out Albay Electric Cooperative. Anong advice, June? Hanap buhay, then Barreta, alas 10. Pagkatapos, kung mag-contact si Chief Jimmy, priority tagiraray. Pading Jomar and Angel, standby kamo ang mga masunod pakalis kan mga pagirumdum. Dimples Romana po, tinatanggap ang award for Best Supporting Nanay. Ang suporta ko sa pagbibigay ginhawa, Generica Drugstore. May maalagang pharmacist, mabibigyan ka ng alternative generics na singbisa ng branded sa presyong abot kaya. Up to 85% ang matitipid. May libreng konsulta pa with partner doctors. Tara na sa Generica Drugstore. Suporta natin sa ginhawa. Ginhawang Generica. If symptoms persist, consult your doctor. Tayong mga ina may suporta sa ginhawa, Generica Drugstore. Dimples Romana po para sa ginhawang Generica. Ubo ng anak? Nakababahala? Baka plema. Para dyan, Plemex for Kids ang pambato ko. Ang Plemex for Kids ay gawa sa lagundi. Tinutunaw at pinalalabas ang plema. Ginhawa para sa bata, peace of mind para kay mommy. Camille Prats Yambao po, nag-flex for Plemex. Pambatang lagundi, Plemex! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi, Plemex! Isa lang aking isinisigaw, James Coffee Mix. Pag nasa Luzon, Visayas, Mindanao, James Coffee Mix. Gusto ko ang 7-in-1, may spirulina, ganoderma, agaricus mushroom at Korean ginseng. Saka pa, gusto ko 5-in-1, no sucrose added. Take it from me, at OKK Andrew E. Isa lang aking isinisigaw, James Coffee Mix. Pag nasa Luzon, Visayas, Mindanao, James Coffee Mix. Ito ang aking plus sa life. Tuhod, siko, baywa, aray! Pag laging pasan ang sakit sa kasukasuan, sign na yan ng arthritis o joint deterioration. Karaniwan kapag nagkakaedad na, kailangan ng tibay at ginhawang makakapitan. Kaya ng artrisin yan. May undenatured type 2 collagen at methylsulfonyl methane na maaaring makatulong protektahan ang kalusugan ng kasukasuan. Make the right move. Uminom ng artrisin araw-araw. Mabibili ang artrisin sa mga leading drugstores nationwide. Mahalaga ang paalala, ang artrisin ay hindi gamot at hindi maaaring gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Walkathon o marathon man yan, kayang-kaya with strong joints. Siyempre, posible yan through proper diet, regular exercise at araw-araw na pag-inom ng artrisin. Ito ay may dietary supplement na may tulong proteksyon mula sa undenatured type 2 collagen at methylsulfonyl methane. Ang undenatured type 2 collagen ay natural
na nutrisyon na nagpapatibay sa kasukasuan, habang ang methosulfonomethane naman ay clinically used for arthritis. Kapag pinagsama ang dalawang sangkap na ito ay isang powerhouse nutrition for healthier joints, bawas pananakit pa at dagdag mobility sa kasukasuan. Mabibili ang Artrisin sa mga pangunahing butika nationwide. Make the right move. Attention! Attention! Mga parantabay, may marhay na bareta! Ang DZGB nasa cellphone na! Yes po! Madadangog na ang DZGB sa saindong mga cellphone. Sa katuyuhan na mas lalo kamong mapagserbihan, asin dagdag na konvenyensya sa saindong gabos, ang DZGB. Pwede nang ma-access sa paagi kan sa indong cellphone. I-download lang sa saindong mga Android phone ang DZGB app sa paagi kan Google Play Store, asin Apple App Store, asin nanapo ng DZGB Live. I-install sa saindong gadget, asin malinig nindong madadangog ang DZGB. Libre po ini. DZGB. Number 1 na, may Facebook Live pa. Ngunyan, may DZGB Live app na. O, ano pang pigahalat nindong mga paraan tabay? Download na! Radyo Balagon ka ito! DCGB Ngunyan! Anainot, pirming nanginginutan! Always number one! Always number one! DCGB 729 kHz. Enot sa Bareta. Enot sa Gabos. Oras sa Pilipinas, 4 minutos pasado alas 10. Hali sa DCGB News Base, ang pinakahuring bareta, oras-oras. Kinumpirmar kang Civil Aviation Authority of the Philippines o CAAP na pupuunan na ang pagpatindog ng bagong aeropuerto sa Naga City sa Setyembre ngunya na taon. Sa ipinaluwas na pahayag kang CAAP, pupuunan na ang Phase 1 kang New Naga Airport Development Project. Maawat kang nasabing proyekto na makapagpatindog ng sarong modernong aeropuerto na handang mag-operate aldauman ubanggi asin nagusunod sa mga international standards kang civil aviation. Dagdag pa kaini dakol ang mabenepisyo kang proyekto lalo na ang mga residente kang bilog na Bicol Region. Ang lakdang man na ini nakapalaman sa Build Better More kang Administrasyong Marcos na kamawutan ang pagpapakarhay ka mga aeroperto sa bilog na nasyon. Yan ang pangalas Gis na Bareta hali sa Newsbase. Ako po si Jenny Balyaran, Marina Aga. Ang mga baretang ini hatod sa indo kan mga binasunod. Plemex for Kids. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi. Plemex! Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys. Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. Artisan Joint Supplement. Bumabagal ang galaw dahil sa joint pain at arthritis. Mag-Artisan Red Horse Extra Strong. The #1 extra strong beer in the world. Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. Mega One. Ang Mega One ay may 21 sangkap para matulungan ka sa iba't ibang karamdaman tulad ng diabetes, high blood, stroke, arthritis, kidney failure, cancer, viruses, at iba pa. Tumawag kay Doc Joey Bitito sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933. Sa inyong nadango, ang pinakahuring bareta, oras-oras sa DZGB. Experience the best student life sa University of Nueva Cáceres. Hatid namin ang dekalidad na edukasyon, makabagong learning modalities, modernong facilities at mahuhusay na teachers para maging future ready, work ready at life ready ka. Patunay niyan ang magagaling na alumni, board passers at top-notchers at ang mataas na employment rate. UNC is your best bet. Enrollment is ongoing in all levels for the school year 2025. For more information, you may call Janet at 0907-156-6898. Enroll now. Ubo ng anak? Nakababahala? Baka plema. Para dyan, Plemex for Kids ang pambatuko. Ang Plemex for Kids ay gawa sa lagundi. Tinutunaw at pinalalabas ang plema.
Ginhawa para sa bata, peace of mind para kay mommy. Camille Prats Yambao po, nag-flex for Plemex. Pambatang Lagundi, Plemex! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang Lagundi, Plemex! Bakunang angat, serbisyong dapat. Sa presyong abot kaya at matapat. Lahat ng yan, nasa Rabvax. Nakagat o nakalmot ka ba? Huwag mag-alala. Rabvax Animal Bite Center ang inyong kaagapay para sa pinagkakatiwalaan, mura, ligtas at siguradong proteksyon laban sa rabies. Bukas po kami 8 a.m. to 5 p.m. mula Lunes hanggang Sabado, 8 a.m. to 12 noon naman every Sunday. And on holiday, pwedeng-pwede pati walk-in. Ang aming mga branches, Rabvax Legazpi, R&R Suite, Sagmi, Legazpo City, near Aleco. Rabvax Ligao, in Barangay Tuburan, Ligao City. Rabvax Tabaco, beside Siga Hospital. Rabvax Iriga, in front of Nusan Iriga. Rabvax Irusin Sorsogon, malapit sa Irusin District Hospital. And now open, Rabvax Masbate, along Municipal Road, Barangay Kalipay, Masbate City. Rabvax Pilar, Rabvax Castilla, Rabvax Piodoran, and Rabvax Cubao Metro Manila. Like us on Facebook, maging bakunado at protektado. Piliin ang alagang Rabvax. Uy pre, si Rudy dito. Dalhin ko lang si Bunso sa health center. 3.5 months na kasi. Nakaschedule para sa third visit. Libre lang ito pre. Ngayon nga maliban dun sa pentavalent vaccine, OPV at PCV, tuturo ka na rin si baby ng IPV na dagdag proteksyon laban sa polio. Sabihan mo rin yung iba nating kumpare na pabakunahan na ang kanilang mga anak. Tandaan, wais pag kumpleto ang bakuna ni baby. At ang wais ay laging ligtas. Paalala mula sa DOH Bicol Center for Health Development. Mga tugang, abangan ta ang paglunsar kan pinakabagong programa digdi sa DCGB Radio. Ang programang mahatod ng mga impormasyon, mga istoryang kapupurutan ng inspirasyon na naidulot kan pagtatrabangan nganing maiangat ang pagkabuhay kan mga Bicolanong paraomang benepisyaryo sa maabot na ika-24 kan Enero 2025 alas 10:30 hasta alas 11 ng pagkaaga. Magantabay asin maghinanyog sa Kape asin Baretang Agraryo. Kung ikaw ay edad 50 pataas katulad ko, may mataas na ang risk ng manlalabo ng paningin. Mas challenging ang pang-araw-araw na gawain tulad ng pagbabasa, pagsusulat, at pagmamaneho. Ang Optin ay may lutin na maaari makatulong sa kalusugan ng mata, nilalabanan ang epekto ng glaucoma, macular degeneration at katarata. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili ang Optin sa mga pangunahing butika nationwide. Mahalaga ang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Abangan sa Radyo DZGB ang programang Usapang Consumer at Negosyo. Programang magtatauning kasimbagan sa saimbong mga kahaputan tungkol sa pagnegosyo. Magdadara ng kadagdagang impormasyon mapadapit sa mga diretsos ng mga konsumidor asin mga giya kung paano maging mga responsableng parabakan. Usapang Consumer at Negosyo. Mataon pagmigdig sa mga matrayumpong negosyante asin sa mga establishmento de negosyo na may marhaing na kontribusyon sa komunidad. Usapang Consumer at Negosyo. Maradungog na kada primero Biyernes kan bulan, alas 11 sagkod alas 12 minuto. Ihahatod sa Indo kan Department of Trade and Industry Regional Office 5. Usapang Consumer at Negosyo. Abangan! Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spas and invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa, Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-777-5734. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Tandaan ang mga tipid tips para mapanatiling mababa ang konsumo ng kuryente at komportable ang pamumuhay ngayong tag-init. Punasang maigi ang mga bumbilya para lumiwanag at matanggal ang dumi. Mainam ring palitan ng mga ito ng compact fluorescent lamp o LED para mas tipid ang konsumo. Huwag din kalilimutang tanggalin sa saksakan ang mga hindi ginagamit na appliances tulad ng TV, microwave oven at ventilador para hindi na ito kumonsumo pa ng kuryente. Sa masinop na paggamit ng kuryente, masisigurong tuloy-tuloy ang daloy ng kuryente saan man sa bansa. Ang paalalang ito ay mula sa NGCP. Check, 1, 2, 1, 2. Si Papa P sa DCGB.
Pio Fernandez, Tingog Kanbanwaan. Yes, buwelta sa programa. Anong advice tabi, June, yung available na linya ng tropa? Sino? Si Angel, ano? Pading Jomar and Chief Jimmy Padikon, okay ang linya, taod-taod, ano? Dial na lang ka mo. Sisa ang inuto natin, sabi bagada, sisa ang iunuto natin. Si Compadreng Jomar, i-ready natin ang linya dyan sa 1st District of Albay. Nasa linya po si Compadreng Jomar Bien, hali man dyan sa 1st District. DZGB On the Spot Report. Compadreng Jomar, we're back on air. Good morning. Salamat pa rin, Pio. Good morning sa mga parantabay. Saro na naman na laban sa daga o propriedad ang pigahang pangunyang kalokal na gobyerno kan malipot. Rugkan inot baga pa rin, Pio, kung sa'yo mo magirumduman. Oo. So, laban man kan LGU Buda kan Diocese kan Legazpi. Yan. Na daga sa propriedad. So, dating rural health unit na nasa loob ng propriedad kan simbahan katoliko. Na-resolve ang bagay ito sa malilipot. Yes. Nagkaigwa na sa naki-agreement ito na itatao na sa simbahan kan LGU so building na tinugdukduman sa loob ng compound kang patio on the condition na pabakalan kan simbahan daga so LGU na pwedeng tugdukan. Nagkaigwa nga nin agreement and the 1.2 hectares ata yun, 1.4 hectares ang nabakal. Na dagang kabaasan digdi sa barangay. Naputol. Pading Jomar, what's happening sa line? Hello? Go Hello? ahead. So, ayos na ito. Ngunyan, ang pigahampang naman ngunyan, iningaloy naman na laban sa daga, entry sa DepEd, buda so lokal na gobyerno kan malilipot. DepEd din naman so... Hello ka on air pa ko? Yeah, you're on air. Go ahead. Roger. Hello, Compadreng Jomar. You're on air. Ano naman kayo ng istorya? Kang kapanahon panapanahonan, aluyo mo na, igwang dinunar na napuputol. Ano ba nangyari sa console ng connection natin dyan, June? It's time siguro na maka-device kita ng hybrid dyan, ano? Yung hybrid na connection, ano, na wala ng hugot-hugot. Pading Jomar, problema na naman sa daga, kan malilipot, DepEd naman ang kakunyan, ka-inkante. Primero, so, simbahan katolika, naayos na ito. Ngunyan DepEd na naman. may pighampang na naman na dapat na sikasuhon yung lokal na kunyan, na gobyerno, ano kan malilipot. Sige, re-establish natin yung linya, dyan sa luwas. Digdin na lang sa mas marainig direkta na lang. So anong nangyari, Compadre Jomar? DepEd na naman so DepEd na naman so tigsibot-sibutan mo niyan kan lokal na gobyerno kan malilipot. Sandali, naputol yung linya, yan, nagkikring na pading Jomar na bien, yan. What happened, Pading Jomar? DepEd na naman so problema mo niyan kan malilipot, over. Roger ulit pa din. Ang nangyari, kang kapanahonan, igwang sarong persona na nagdolar nindaga sa LGU Tabaco, LGU Malilipot. Yan. Na taramon sa nading dokumento. Taramon sa sa'yo mo na ngayaan. Nangangaipo ka ito tugdukan ki eskwelahan. Sa Malilipot. Garo arog sa sistema, o sige patugdukan na ngayon induduman sa daga ko. Yan. Di tinugdukan ki eskwelahan. Matikman. Nangunyan, iyon na ang Malilipot National High School. Ay, bakong basta-basta pa din, Jomar. So sa sentro. Sa may katanik ang kampusan to. Dakula pati yan. Dakulahol dagay ni maiwasong panlikod. Matinding mo. Wala. Di baga pa din piyo pagigibuan mga cluster mate.
Correct. Roger, Ay, so... matibay man pa ding Jomar sumay sa diri ka. Hindi ko ano kung siya. Togdokin na rin doon dyan yung eskwelahan. Makay ka mo. Sige na. Sando na yan. Pero Di sige. Di, nagluluwas, in principle, sa lokal na gobyerno kan malilipot. Oho. Tinaw sa lokal na gobyerno, tugdukin na nito kay eskwelahan dahil pagkampanaw na atang DepEd. Dahil ko sigurado ko ano. Oo. Nina, sabi masabutan ng kung pinarano, nangala sa LGU, Nata. napatitulong kang DepEd. Napatituluhan kang DepEd. May problema. May problema. Tayo tinaw yan sa pinagamit niya sa LGU. Problema na sa LGU, duman sa likod, duman sa ato mga baga-eskwelahan, tapos sa field, sa soccer field o oval, sa puro ka ito, dakulo ng pinatugdok na building ang LGU kan malilipot, araw kan Bureau of Fire Protection, iyaw na duman. Iyaw na duman sa barangay, kan barangay 4, barangay health center. May pigtugdok pa duman na rural health unit ko ta. Kundi ito, kung marama na may titulo na kan DepEd, nagkaroon siya na. Pero on the onset, ang daga pinagamit sa LGU. Tinugutan kayo mas togdok kayo na nindo dyan ko nang itutugdok nindo. Dahil naman nga ni Gajig di sukat sa diri, karada na kayo dito, dahil wala na. Pati sa mga herederos kayo, dahil naman nag-interest pinabayaan na sa nabag-andyan. Malatin ako sa LGU. Tapos ang nagtugdok, so eskwelahan. Pinatugdokan nga ni kan LGU, kang sa eskwelahan. So Malilipot National High School. Kanina, pero pa, elementary school ini ito. Uy, dakulaon na bagay yan. Dakulaon ng problema. Di iyo. Napatituloy sa DepEd. Kara maraming kan LGU, napatituloy kan DepEd. Kigsin ka, matayaw na sa Bureau of Fire Protection inda. So, ibang mga opisina, bukababalyuan nga ni kang rural health unit pa ko ta. Iba na nga ng building. Ay, sus Mariosep, ano? Na problema na. Ngunyan. Tabako na ninda. Nagkarasuan, nagkaso LGU. Sa RTC, dinaw, may titulo. Ay, yuman lang gad, may titulo pa ka. So, wala pa doon na pa titulo. Ano yun, misteryo. Niyan sana. Tapos, isinakat sa Court of Appeals. Garo so desisyon ko ang Court of Appeals. Balik na, maguro na sa kamo sa RTC, sa korte, paguro na sa nangyo yan, talagang daw sa LGU. Daw rinimad sa RTC, ano? Garo ang habol na sa nakang LGU, o total, dahil may dokumentado ka mo, at least, sa mga tinudokuming building, napiguro ko parmi na, iyo na lang itong sa LGU. Yan, bargaining na lang. Sige, layaw, dahil na kita magpadaragutan pa kayo, dahil na magkurorte supreman pa, kung darwaro ka, dahil na magpararalawig, so Bureau of Fire Protection, so Barangay Alcang Barangay 4, so Barangay Health Center, so building kan Aritio Kota, mula sa rupang edipisyo, dahil ko lang kung ano ito, nayaw man sa puno, sa pinakapuro kan daga, nasa Linderos man ito, ang ninda is, okay, dahil kita para problema tawa na sana sa muya yan. Iyo baga tabi kong pandensyonal. Ang problema is natadawtan na paliman-limanan kan mga LGU kan mga panaw na dainin na askusar sa titulo ano. Actually, pwede na gimason, tasugamot din eskwelahan. Pigayos naman kang LGU so dokumento. Sugabos sa mga daga, pigayos sa dokumento. Tama ka kaya kumabot sa punto. Anapod kaan, may terminolohiya kan sa lay, talagang makuman sa pagkuan kan merits kan kaso. Kumbaga, nagkaturog kan diretso, sa diretso ninda, na dapat ko taan na ipinag-ikisihir kan LGU. Yan. Ang karaw, teriwala ko naman,
yan, pinagamit ni Sendo yan, eskwelano. Sige, nag-improve sa eskwelahan from elementary, naging high school, naging ang national high school, maiwaso na. Ito palang bakuna ninda sa daga. Nagpapatrabaho kang eskwelahan, nagpapatrabaho man sa LGU kan sa mga opisina kang gobyerno, Bureau of Fire Protection. Nagkaming nila yan. Ay, yan sa... Ay, takan lataga, no? Baga sa mo, pag nangyay di. May tituluhan nila. Dahil sindang kagana-ganahan dyan, kumpadre nyo, bako sa pag-discourage. Kaya nga ni ba Court of Appeals, ipinabalik na sana sa, maguro na sana ngayon ka mo sa lower court. Ayo. Pero di tayo yung dokumentos. Saga, magkaharamparan sinda sa lower court. Aber daw. Kung tumugot sa DepEd, na itao sa LGU so mga daga na natutugdukan na ang mga edifisyo kang LGU. Because in good faith man sa LGU kay ito na sa muya ini pinagamit ini sa mo kay tugdukan ta. Oo, pinatugdukan ninda so DepEd. And during that time din ninda aram na may nagpapatitulo na pala na may titulo na. Ayo, may na tinugdog pa di dahil pang titulo. Lalo yun na. At tuloy nagbutuan titulo ngayon, pasara nagkapirang taon. Ayun. Ano so nagtuglok na so LGU kan mga edifisyo. Amunan kan, gaba nagbawping mo wala na sinakan DepEd. Salbahin pangyari. Tuglok ka mo niyan sa mo yan eh. Sabi mo kan LGU, para pinatuglok mo nga ni Kamunik Dio. Tapos, sendo na ni. Di ba kami ako, may titulo na kami. Rimate. Ay, naku, ba't ang titulo kong Padre Jomar, yan ang pinakamakusog na bilisya sa kunyan. Ano man ang pagkukontestar kan bilog na kinaban. Roger Ronda. Titulo. Kaya wala, nagarabutan na sa Court of Appeals, pero di man ginaray. Luyo talaga, oo. Kaya sa ano na lang kay LGU, ngayon di man masayang sa mga tinugdok ninda ng edifisyo na pinagagamit na, nagsiserve na sa panuhaan. Ito na lamang ngaya, sana ang itaw sa muyan na lugod na nag-agad na sa LGU. Nabaliktad na. Kansukat na dahi na si Kaso. Ayaw na lugod sa nagkikayagan, doon sa pinatugdok ninda sa daganing O tapos na leksyon sinda, so iba palugod na mga nagapi pa si Kaso na ngunyan. Bigyan na si Kaso mata, bakit niya mangyari ba yun? Kaya ang alam ko sa agatabi pa rin Pio, magkakaigwa kay arampangan sa Regional Trial Court, dapat sa kahagada na ini, kaya LGU na, batawan man lamang. Taon na lamang ngayon sa muso, ginastusan minaman, building. Amangan ang follow company, tayo follow bagay na yan. Sige. Yan ang report, Jomar Bien, DCGP. Thank you so much, kumpadre Jomar. Makonsuelo istorya dyan. Ako, yung LGU kan malilipot o paano kayan tabi. Ay, naku, maski nga di baga sa Court of Appeals nagsabi, pag hurong na sa nindo, yata talagang naingganahan sa LGU. Ano? O di paano, pating June, rimati na, Angel and Joshua, medyo alanganon na tabi kita. Salamat kan sa iyong pagantabay. Dahil maghali, masunod tulos ang samuyang news director si Mardela. Angel and Joshua sa mga masunod, ready ka mo ha. Acknowledge na yan na sa indong pag-line up. Salamat kan sa iyong pagantabay. Dahil maghali, masunod po si Andy Mar. Ako po si Pio Fernandez. Pio Fernandez. Sa indong nadangog ang programang